Jean Bargain. Ouais. Aha, hemañ n'eo ket... N'eo ket brav an amzer, hein? Non, non, bah, me zo Fañch ar Peul, ar Peul deus Dastum. Dastum, ah ouais! Te zo deuet da Zastum Veleour? Te deuet da Zastum ar pezh 'teus c'hoant, hein? Legumes, tout pezh... Yeah. Da zo mat, hein, OGM, petra, ONG, tout, tout, tout da zo mat, hein. Nann, ret eo din ober ur goulennaoueg. Ginaoueg Te zo e klas war ur ginaoueg Ya, ma a zo ginaoueg dezhañ, hein. Tu zo mont 'barzh al loch, eh Peogwir glav a zo. O loch Te 'vez loch oamp Purée de merde. Bon, euh, disglavier. Ah ma merde, il comprend rien. Parsley Hein Ne gompren nitra. Ne Hennezh zo ur bouch, toi. Ah bon Non, ni, te, ha me, e-barzh al loch. Barzh an ti. Bah bon, chom eus ket dit gant ar glav, deus ben ti ha tout, pegen, n'eus ket moaien d'or tro. Allez, deus amañ. Coupe. Hein Ket, ket, coupe ah, Troc'h. Allez, mat. Deus de oban ga tout, hein. N'eo ket chom da lec'h n'on ket paeañ. Ah. Dal, dal en zo vitout hag a voe o ban stu, allez. La, en zo sit da groet amañ quoi, hein. Allez. Allez, paotr. Yeah, mat ato. Yeah, mat. Allez. Allez, te da gentañ, hein Mmh. Mmh. Bia, n'eo ket marv, hein Mmh. Mmh. Ah, Ah, ma... ah, ça c'est du bon, mon gars, hein Mat neuze amañ 'maon gant Jean Bargain. Bargain, eo Bargain. Telec'h Ya. Bargain, n'eo ket Bargain. Ah, ya, Jean- Bargain a zo parisien, po. Daou lec'h dit, daou lec'h Bargain. Te, te zo e din penaos zo ar mor Ba parkeier. Penaos, penaos e oa gwechall 'barzh ar parkeier evit ar moc'h? Met kalz gwechall oe ket lakaet ar moc'h 'ba parkeier. Ar saout a vez lakaet 'ba parkeier 'ta. Neuze, ur goulenn muzik bremañ. Hag anavezet ho peus Youn Bin? Hein? Piv hen? Youn Bin? Nann, 'meus ket klevet anv da hen. Bon, ne, ne Ma, ra- ma, ma ket chom tro za, sur, hein. Non. Ne gomprenan nitra. Bon, forzh penaos, Youn Bin a oa has-been. Ah, ah, has-been, ah, ma Popeye, ça, je rez. Ah, mais non, mais ne blij Ah, ket... Lamm, lamm e kuit. En e lamm bep tro, quoi. Ah, An tiens. tammig, hey, an tammig kamm, eh, mais... Chiket eo bet da... Non, n'eo ket se peus lavaret tud santik? Non, n'eo ket Chiket. ar zo c'hoarvezet, eñ bet chomet ah, me sarr an dour, bu. Aïou, aïou. Aïou, hein. Aïou, ei, hen eus bet droug, ei. Ah, Na a gomprenez ket ma, hein. Hag Hey. deus pelec'h emaoc'h c'hwi pelec'h oc'h... Mor. Non, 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 echu gant ar mor, hein, echu gant ar mor. Ah, De- echu, deus... terminé, gant mor na zo zéro bremañ, quoi. hein. Oui, alors, penaos, deus pelec'h emaout-te, deus pelec'h emaout? E pelec'h, Ah, pelec'h, pelec'h emañ, gars, me zo pas les chiaoget. Jean Berg dans les chiaoget. Les quoi? Les chiaoget. Ah, les chi... Amañ, treaoget, les chiaoget. Taol, taol ar gelvene, quoi. Hein. N'engel de vel ar saout amañ, gars. Dégage! Ouais, mais là, il est midi, quoi, donc j'arrête, quoi. Tu... Non, merde, je peux pas, là. Possible. Non, mais c'est quoi cette équipe de merde? On a que ce qu'on mérite. Jean, bargen. Bargen, ey. A moment tal ar park, neuze bezo saout e pep lec'h. Ah, se zo daou-ugent beur, ah, sell, ah, se. Amañ la 685, hag a Ah, on zo matre. On daol, on sto dilez, paotr, oi. Ah, n'eo ket, n'eo ket, n'eo ket faos. Hag ar pemoc'h, neuze n'eus ket pemoc'h. Ah, gant, ar pemoc'h n'emaint ket maez neuze. Amañ n'eus ket pemoc'h morse. Lec'h 'm eus dit amañ hag pa oa un tigr. Ya, ya, mais me, ma treid zo... Sacré penn plomb. Gleb. Ha te, ha te zo sacré glib, ei. Ei, lec'h 'm eus dit lakaet botoù, vei, peus ket lakaet tra. Ouais, mais bon, merde, quoi. Ah merde, ha te zo ba la merde. Ah bon, ah mars tabut. Ah, ah ouais, ar saout kousk, quoi, hein. Ar Bon, saout, semañ an traoù, mañ. da kousket amañ. Ah ben, kousket eo, gompren n'ouzon ket pe kousket. Hag ar c'hi eo, da gousket? Oh, ar c'hi, ya, ya, Ah, int zo istor e c'hoar partout, ah. Se zo penaos engrais, quoi. Ah, Ah, mais lec'h 'mo dit pas lakaat da zreiñ partout eo. Ah, basting, ha te zo ket ket boued vefe. Ya, ya, ya. Neuze drebi bremañ, hein? Hein? Pe evañ un coup, pe mont da zrebi. Te zo ur vélo? Non, non, il comprend rien. Il comprend rien. Troc'h. Coupe. Troc'h. Coupe. Ha troc'h zo coupe, ei, toi. Coupe. Ei, ar goût ar brezhoneg. File-moi cette caméra là. Comprends pas là, qu'est-ce qu'on va faire comme truc? On est propre. Franchement, franchement. Oui, je t'emmerde, t'es con à deux phrases. Tu sais, toi, alors toi, c'est finir. Ah oui, je cherche une date, je cherche un truc. Ah, tu peux te les carrer dans le fion. Ah non, Jean Bargam, allez, allez, allez. Quoi? L'image est dégueu, en plus, super. Bon, hein, va aller dans le train, Jean Barguin? Hein? Jean Barguin, Ah, mat an traoù, ei. Trugarez, hein? Ben voilà, oh. Ah bon, terre à mos, ah bon. Ouais, ouais, bah, oui, tu Tu peux fermer ta gueule, s'il te plaît? Je mets plein de coupes. Ah, on sacré colbouet, quoi, hein. Ah, colbouet, colbouet, c'est bien. Ouais, ta caméra, Blandu. Hey, on sacré colbouet, quoi, hein. Ha. Eh, sacré Bon. colbouet, bah, neuze, bah, kenavo, Jean, hein, kenavo à Trugarez. Trugarez da... Da, bah, je sais plus quoi dire. Ah, mais grâce, mais... Mais non, Prenesquet ne comprend rien, plus ancien, là. Ben, tet yon dro de vel hanen, quoi, hein, peg... Ya, ya. Ah, te zo sacré dégourdi, hein. Oui, hello, ouais, ya peltré, là, bro, Amérique, eh. Bon, bah, Ah, Jean, t'es zo kenavo, pote arrête de d'Amérique. trop, hein. Allez, kenavo, ouais. Ah, ouais, mais... Ah ouais, mais c'est ça, quoi, c'est pas le même breton, quoi. Ah, gorse, gorse. Non, Ouais. Les jeunes, ça va? Hein? Les jeunes, c'est cool. Qu'est-ce que tu vas faire avec ça, quoi? Parce que c'est pas le même breton, quoi. Ouais. C'est ça que je dis toujours. Ça Oui, sert, mais à quoi ça sert d'apprendre le breton, quoi? À rien du tout. Mais toi, tu fais quoi, lui? Ça, c'est zéro, ça. Moi, je dis que c'est zéro. Et là, tu vas rentrer à pied avec la caméra ou quoi? Ramène-toi tout de suite. Bon, bah... Bon, ben, t'es bonne veille, hein? Ouais, Bon, ouais, ben, plus qu'à farce, quoi. Kenavo, quoi. Plus qu'à farce. Hey, ah ben, farce, Et c'est... arrête de lui parler, deux, allez. T'es riche. Oh. Kenavo. Tu montes, oui, il comprend rien de ce qu'on lui dit. Oh là, on perd du temps avec tes conneries.